inche already naebekire opposition leader ya Kisii County nko oversight oyo minto Doris Donya tutu nko gotebiga baba kariyo mosharo orio otwaiguna 1 million mokoria ori orobieka chibesa chiriche affirmative action oire chira about 71 million okorera abantu na igure gwatebire gwakorire ebisima bitatu egesima yake is 1.2 million no nje ninde mete ebisima na arobiga is 1.2 million ebisima bitatu igoncherika no 10 million chitangi ya mache is about 40,000 to 50,000 depending inge yogorite kurwa chitangi chukwagorire na bibane chiwil chiachiri nchira ikanoena a third of the manoire ingo gosabaiga goikokore we have 9 constituencies na ando ire chibasa chiakere constituency abantu bakorere bonsi burunge na reke to bate meeting ya radio buna abantu bakaeguna baichorie byombe baegwe itutete kumanyana ki chibese chinje gasiane ngokore audit umugusingo mukore audit yabosa egasiane no kokobwatina chibese chicheike ira bagusi bonsi pi na ndara maino nyanchiraika nduri chukanye myake 5 paia no kokobwati na maana ki nchikoreti abagusi ba minto pesa chino nchira kora gasi ntobwate gento igoro ku EACC ntobwate auditor general twago audit no eto gokorabo manyana goika anti corruption yobwatu nduri chukora business as usual bono go nonde naye komo aino mwana minto omusani one goika ntebya abagusi na goika tobakora na nje nyimba na nje abantu bangoditi na nje odebwensi ogochikoba odido opposition na nje angoditi tokora abagusi baito egasi eroche kaine egendrete mbyamuno.